l'invitation. Merci de m'accueillir. Oui, bon, comme disait Martin, on avait 6, on est seulement 2, alors on va essayer d'étirer un peu. J'aimerais commencer avec une chanson d'un grand poète qui était aussi un grand patriote, M. Georges Dard. Tout homme qui se tient debout est le plus beau des monuments. Point n'est besoin pour sa mémoire de statue, ni de requiem, ni de pavane, ni de noir, car on ne porte pas le deuil de celui qui était si fier et qui était encore hier un homme libre. Tout homme qui a fait sa vie et qui l'a vécu jusqu'au bout, sans jamais se mettre à genoux, sinon pour faire une prière quand il était petit enfant, il peut partir le cœur content, car on accueille à bras ouverts dans ce grand pays étranger un homme libre. Tout homme qui a fait la paix quand il aurait pu faire la guerre, celui qui a tendu la main à son voisin ou à son frère au lieu de leur tendre des pièges, et celui dont la dignité brillait dans le soleil d'été, il restera même en hiver un homme libre. Tout homme qui a partagé son pain, sa vie, sa liberté, qui a vécu au cœur des villes avec ce petit cœur fragile qui aimait tant et tant et tant, il peut se taire maintenant, on l'entendra dans la rumeur, car ne meurt jamais vraiment un homme libre. Et toi, dans ta vie monotone, dans les 100 murs de ta prison, toi dont le rêve se façonne à l'envers de la vie des hommes, dans l'oubli et dans l'abandon, qu'importe les heures qui sonnent, et qu'importe la trahison, tu restes au cœur de ta prison, un homme libre. Côte à côte. Nous marchons dans des rues parallèles, inaccessibles l'un à l'autre. Tout mon être en mal de ton souffle, à l'affût de tes pas. Malgré la ville qui nous sépare, la conjonction des murs, j'absorbe ta vie qui me frôle. Un monde bascule en moi. Tout me murmure ta présence. Ma tête brûle, mon corps se cambre, ma lourdeur s'évapore. Tu es en moi, comme un soleil. Ma main, tendue jusqu'au vertige, n'effleure pas ton ombre. Je sais pourtant tout ce qui nous unit. Je ne vois que par ta bouche. Tes lèvres gonflent mes paupières. Tes pieds prolongent mes jambes. Nous avançons, inextricables. Nos âmes, tentacules nouées. Nous sommes à distance de briques, de plâtre, de bois, d'acier, de verre, de chair inconnue qui palpite. Entre nous, l'épaisseur d'une feuille de papier est une muraille infranchissable, vivant barrage sur quoi notre amour se projette. Car nous aimons, de toute la rage en nous, de toute la force de nos désespoirs, oui, nous aimons. Ces étrangers qui sont nos frères. Nous marchons sans reprendre haleine, de part et d'autre d'une peau tendue à l'infini, martelée par la multitude. Nos cœurs se règlent sur le chaos des autres et nous pressons le pas. Mon corps n'a d'horizon que l'espoir vain de te rejoindre.
par-delà ces portes qui nous narguent. Nous avançons en parallèle dans des couloirs étroits. Par-dessus les toits, nos mains se tiennent. Je sais que tu es là. Ma vie s'emplit de te savoir vivante. Ta présence apaise ma douleur. Alors, oups. Comme on est à la Maison des Patriotes, je me suis dit que je pourrais vous laisser sur une note un peu plus engagée, malgré que l'amour, l'amitié sont aussi des engagements importants. On ne le répétera jamais assez. Et puis, c'est un texte qui date d'une dizaine d'années, mais comme vous allez voir, plus ça change, plus c'est pareil. Je crois qu'il est toujours d'actualité. Ça s'appelle « Les cons qui tonnent ». Les cons s'unissent en consortium, conglomérat de cons qui plissent, en regardant couler les hommes, une arme à l'œil et la peau lisse. Les cons qu'on dit maîtres du monde, concombre mûr pour la purée, constatant que la terre est ronde, se concentrent pour la curer. Les cons qu'on écoute ou qu'on lit, ces cons concentrés qu'on consomme, les cons qu'on suit ou qu'on élit, ne sont que leurs bêtes de somme. Les vrais cons rois sont les cons gras, ceux qui convoquent les congrès, cons carnassiers coupeurs de bras, au cœur d'acier, aux pieds de grès. Les autres cons, ces cons consonnes et qui accourent en avant, ces cons cadres ne sont personne, poussière qu'emporte le vent. Si donc ces cons qu'on dit constables sont souvent déséquilibrés, c'est que les vrais cons sont instables et les faux cons se font virer. Merci.